Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un jus de citron s lmazher. Ad teḥwiǧem ṛebɛa tqerṣin. Ad teḥwiǧem ritla d nnefṣ n waman, d akka atan ddmeɣ-d kan nnefṣ n ritla. Ad teḥwiǧem 150 gram n sskeṛ. Ad teḥwiǧem daɣen ṛebɛa tjuɣrin timeqqranin uyefk, yakk ṛebɛa tjuɣrin timeqqranin n lmazher. Tura ad zwireɣ ad ddmeɣ yiwet n tqerṣt akka, ad tt-gezmeɣ des rondelles, ad tt-uqmeɣ ad teww, akken ad bdun ad ttawlen waman, ad as-ssensen. Akken ad bdun ad ttawlen, ad tessensem afurnu. Ntin des rondelles s iqecran-is. Ad s-tekksemt iɣsan. Voilà, tura terra ad yeww. Sima ad teww tqerṣin-a deg waman, ad d-ddmeɣ yiwet n tqerṣt nniḍen, ad uqmeɣ le zeste-nni-ines, ad t-rapiɣ s umecṭuḥ-agi, i wakken ad d-yeffeɣ am waman, parce que ur tt-nṣeffay ara le jus-agi, akkaki. Akkaki. Ma trapim deg wakka, ad d-iteffeɣ ccɣel yeẓdem mliḥ. Irapi mliḥ, mačči am ad txedmeḍ daki neɣ i tmeqqranin-agi. Ma yella d taki, bac ad yuɣal am waman. Le zeste-agi, awraɣ akka ad t-id-nekkes am waman. Atan tura yebda la yettawel. Mi d-yewwel akka, ad as-ssenseɣ. Xalaṣ. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Atan daki rapiɣ-d taqerṣt-agi, kkseɣ-as kan awraɣ. Atan, de toute façon, ma tuqmem, ma yella win ur neḥmil ara ad iḥulfu i le zeste-agi, ɣas ma yella ara rqiq, ad t-iṣeffi, ad iṣeffi le jus. D ayaki. Tura ad ẓmiɣ tlata-yaki, ad tent-id-ẓmiɣ, ad d-awiɣ le jus-nsent kan. Tura aql-i ẓḍeɣ tiqerṣin-nni. Hadi. Ṛebɛa, plutôt tlata. Ad smireɣ jus-agi-ines. Ad d-rnuɣ ṛebɛa tzuɣlin n uyefk. Ad rnuɣ le zeste-nni. 150 grammes n sskeṛ. Ad rnuɣ ṛebɛa tzuɣlin n waman n zzher. Yiwet. Tlata. Ṛebɛa. Tura waki, ad as-d-rnuɣ nnefṣ ritla-nni i ǧǧiɣ ad yismiḍ. De toute façon, aman-agi d isemmaḍen. Ata. Ama d netta, ama d ticeffarin-nni n uqares i negzem. Kif kif. Akka. Voilà. Ad terwiḍ akka kan ma yefsi sskeṛ. Voilà. Les rondelles-agi, les tranches-agi, ad tent-teǧǧeḍ akka. Win umi ara tqamreḍ lkas akka, ad s-tsedduḍ yiwet bac ad d-iḍleq deg-s. Tura mi ihwa-yawen, ṣeffit-tt. Ma ulac, tzemreḍ ad tesweḍ akkaki, parce que j'ai râpé le zeste-nni mliḥ. Voilà, atan yewjed tura. Akken i s-qqaren di berra ccerbat. Voilà. Il est très bon. Win ur neḥmil ara aṭas, peut-être lmazher ur yettkeṭṭir ara daɣen. Ma d ayefk, c'est 4 cuillères. Ma lmazher, parce que yella win iqesḥen lmazher. Uqmet 2 cuillères pour 1 litre et demi, neɣ tlata, tmuqlem, ma ur iqsiḥ ara mliḥ. rnut tijɣelt tis ṛebɛa, ma ulac, uqmet snat, uqmet tlata. Ça dépend tura lmazher ad taɣem. Yella win iqesḥen. U chacun son goût daɣen. Voilà. Atan tura ɛemreɣ-awen-d lkas. Atan. Ɛemreɣ-t 1 litre et demi. Sskeṛ daɣen, c'est la même chose. Sskeṛ yakk lmazher, ɛla ḥsab le goût-nwen. Aman n zzher, zwiret akken i d awen-nniɣ snat tjeɣlin, mbeɛd tlata, alamma twalam yeɛǧeb-iken le goût. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem parce que bnin mliḥ, yelha. Tzemreḍ ad tkunjliḍ lqareṣ di Remḍan, ad txedmeḍ akkaki. Ad yebɛed bnadem les jus industriels, ččuren les produits chimiques diri-ten. Atan asḥassayen yakk labad. Ur tettut ara activit la cloche, la notification, ad ken-id-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.